Abahlali bemaplasini laba bahlalela evalweni ngemva kokudunyuzwa kwabantu abathathu ekubalwa hlangana umntwana weminyaka elikhomba ubudala. Bathi emacaleni lawo woke akekho umuntu obotshiweko. Izakhamuzi lezi zithi konke lokhu kwenzeke ngemva kokuthi umnikazi weplasi abhale ukwamukela imisebenzi zakwa-Eskom ezifaka igezi ukuthi zingene eplasini yakhe. Unina labongazimbi ababili, uNeli Sibiya, usola amapholisa ngokuriyata. Noma siwabiza sinenkinga, akasaveli kithi, but makabizwa umuntu ongaphasi kwa-government asheshe afike. Asazi ukuthi kwenziwa yini lokho. Ungazimbi omunye udumuzeke nakalinga ukubaleka esehlakalwenesi, kanti ngemva kwalokho akhenge asasebenza. Uthi uhloga isizo likarhulumende ngombana solo asala nekule ngaphakathi kwakhe ngemva kokudunyuzwa. Every day noma engisebenza le bullet liya-shift elibuye la, so mavele chaza ukuthi impilo yami ayisekho mnandi. Amapholisa wempumalanga athi asalinde imiphumela ezabahlathulula ukuthi kwenziwani ngehlangothini lephenyo. We are aware of the case that has been opened, and then we are still waiting for the result from the ballistics, and then from there we'll be able to determine in terms of how does the investigation go. Nakusenjalo, izakhamuzi lezi ziragela phambili nokuphila ngaphandle kwegezi. Bathi basola urhulumende ngokubhala ukutlikitla amaphepha wokuthi bafakelwe igezi. The farm dwellers applied several times for electricity, and Mr. Mngomezulu, the lessee, stopped the Eskom to come and install the electricity. Umnyango wezokulima, ukubuyiswa kwenarha kunye nokuthuthukiswa komphakathi eGert Sibande uyiphikile indaba yokuthi iEskom yaqothwa endaweni le. It is not correct to say Eskom was chased away when they were coming to put electricity for farm dwellers and occupiers. In actual fact, the Eskom went there to cut electricity for the lessee because the lessee was having outstanding account. Abahlali beplasini leli basesenethemba lokuthi baza kufumana ubulungiswa.